Amang inang kana baru saha depe alana nunga penuh di toru, tu balkon mahita amang inang, tu balkon kiri kanan sayap dohot balkon nadi jolo. Jemaat yang baru sampai di gereja ini, berhubung karena di bawah sudah penuh, kita isi kursi yang di balkon.
huriani tuhata damang dainang hahaanggi pinaribot naksongoni sudehi tanda pungu di bagas joron itu hataon naik masuk nama barisan prosesi na niuluhon ni opui eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson butar-butar dohok rombongan dohot panitia alani tajakum haroroni barisan prosesi jongjong mahita di inganat tabi.
Marede mahita sia buku ede nomor 450 ayat 1 ayat 2. Hurian itu hata di bagasan serep dot uduk niroha tu di bata tala somma parsaurat tadi tonga-tonga ni bagas jorona. Puji hami maho o Tuhan, aidenggan basam sambindo na padomon hami, ubay na boy hami marsaur di bagas jorom na badiay. Edehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan, upuji ibana. Marnonangi mahamu taringot tu halongangan, akan nabi nahenai sudina. Puji hami maho Tuhan, aidenggan ni basam sabindo na padomuhon hami, ubayan na boy hami marsaur di bagas jorom na badiay. Di bagasan serep dot uduk niroha tu di bata. Tahalas sodo parsaurata, di bagas jorona dot akadongata, narak makalason jubileum 50 tahun HKBP, Batam, Resort Batam Sadarion. Puji hami maho Tuhan, aidenggan ni basam sabindo na padomuho kami, ubahen na boy hami marsaur di bagas jorom na badiay. Marulupulup jalam marlas niroha mahita marsoba tu di bata, tahubasi marohata marsaur tu mangihon hatana, rubi mahita mardongan las niroha mamuji ibana, marede mahita. Marhite-hite goarni di bata ama, do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarni todi porbadia na tumopalangi do tanoon, amin. Marulupuluk ma ho jalam marlas niroha
ale burusion ay idama naroma au maringanan di tonga-tongami ninna Jehuba haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan di bata para siroha jalan namodar mau lihat hudok kami Allah di pabicar tu kami barita nauli nama nodangi rohanami ay ala ni i ubain hutada kami ho dohot lomo ni roham di joho do kami sian hakolomon tu hatiuron marhiti-hiti baritam nauli na niulahon ni todim tondi porbadiai nunga di pojak ho huriam di tonga-tonga nami ima huria Kristen Batak Protestan diarion huingot kami do napi natupam di kami 50 tahun nasalpu ima hawojak ni huriam hakabipi Batamon macegudang do naong binasa basahommu di kami dokot masyarakat nami marhiti hawojak do pangulaon di huriaon nama rolupolop do kami nuaeng marningoti urupi jala ajari mahami marhiti-hiti todim hasa terjalo kami hobar tu hata dohot lomo neroham marpesta kami jala marlas niroha di adupammu hupang ido kami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patik ni debata di pestata sadarion nanienet sian konfesi hagapipi tahun 1900 siaplonom bidu pitu a halaman siaplonom taringot tuhuria tahapor siai jala taha tidak kodo ia huria ima perpunguan yakana porsia di Yesus Kristus di Portibion najinou napi napungu-pungu napi narbadian jala napi natoktong ni debata marhite todi porbadia ala di Portibio dope hajong-jongan ni huriai ikon marukil dope huriai marhiteon tau dol hondo nasubui roha-roha ni jol masabing pajong jokon huria jala marhiteon tatulak do todi dohot akka pikiran nasai mamula-mula huriai songoni dohot pikiran nama dok asa huria negara huria marga huria adat manang organisasi sabing huriai ima sahana atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata saya pergugui mahami pulau nombar tupati mari demahita.
Hurian itu hata di bagasan uduk doho serep niroha tamado rimangata jala pahusurota pambahenan ni batam maradupon Huriana. Nunga 50 tahun dung ojak HKBP Batamon. Mulut tauji mangiri-mangi padalani Huriata dang tapar jojor hita marhiti-hiti hata. Alai dohonotama ia bui pe mardala sudi pakubasion ni Huriata sahat tu sadarion saluhut nai. Ala asi dohot holong nirokan di matado. Maragam do naung taulahon di Huriata. Marsika sorin nang pangulan na ulo mamilihon rohana lau patuluson. Nasa ulaw dia katiki na maruba-uba. Ragam aka pangalaho do partikian na binulus jalan na niadupan ni Huriata saliling na 50 taonon. Molo tatimbangi tupado konotama budang nai aka hamaolon. Parsorion, dohot parukilon, na binulus ni Huriana. Langsung onita he, nunga macai gudang akan nauli, nadenggan na pinarbuihonna. Atong molo di loas de bata kita mangulupuni sadarion, rapma kita mangarimangi huhut mangedehon. Tamado tapasahat hamolation nirohatta tu di bata ala nunga ditogikon ibana aka halak Batak Kristen namaringanan di luaton laho pajong jokon gerejaon nuaeng nunga 50 tahun lilingna jongjong huriaon jala dipatuduhon debatado tu hitam marhiti-hiti ulau tasadarion ima pesta jubileum ni Huriata. Di joloku nolong di tangani manogua nang di kolu kuodo sompau tungsolang mardalan rapona ubotodo akas polonguonku diringi saharo di ujung di pandalan namarulupulup dohita sadarion nunga tajalo denggan basa dohot asiniroha di debata naeng matoktong radirohata makamolatehon asinirohanai jalam mangojar ngoluta lam marsitutu jala bulus mulaulaon lako papatarkon pakobasion nalam tuapitna marhiti ulaon
koinonia, marturia, dohot diakonia. Tapatupa mai gabi mangojar hitam borhat pai baru diri, pai baru pakubasion dopak jolo. Songoni nadidok di sada Korintus 5 ayat 50. Ope hamu akadong aku nahina holongan marsihokot jala somubau bamahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo kalau jomuna di bagasan Tuhani. Mari demaita. Itu hata Roma hita majonok tuadupan di dibata tau kuhom ma akadusata jala tapangido ma hasesaan ni dusa di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Ali di bata para si rokan na sumurung nunga 50 tahun liling na jongjong huriam di luat namion. Jala di paturon hodoi ali Tuhan marhiti-hiti haojak ni huriam. Alai jumot jod do kami mangulu di bagasan nasol lomon ni roham. Jod do huta dikon kami hati yuron nasiako. Ali Tuhan asima roham marnida hamion.
tang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na suhatudusan, jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatean ni pardusa. Mulak manyan parjahati tumadikko dalan na asa mangulu ibana. Ido di pangido roham, alani ubayan hupangido kami. Say sudati matoru-torum, asa unang mangonai bitu kami. Say sesa sudi dosa nami, asa mangulu kami di bagasan asin ni roham. Say pargugui mahami, asa margugu kami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tu hasisan di dusata. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro haku mida hamatian ni parjahat. Nalomodoro haku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Hasa ngapom ma di bata na digijang. Mari demaita. Epistel di minggu tasadarion tersurat di Filipi 2 ayat 12 1 lalu tajama marsori-sorin. Ope hamuna hinaholongan songon toktong ni panguliumuna na sailaon unang hola juppa di hamuna au lam songonima di napadau-dau au mardongan biar dohot lomos neroka ulakon hamuma haluau muna. Kamu giot niroha nang ulaon saut mangihuton lomo nirohan. Dinasa pabena muna unang mahamu marungutungut unang maroha ganggu. Marsitio pamahamu tuhata hanguluani bahen puji-pujian diau di ari ni Kristus pabuan naso magopo parlujungokku jala dada naso marguna halo jauhku. Ay nang pedi bisuhan gudargu songon pilihan makokok haporsion muna marlas niroha doahu rap dohot hamu saluhutna. Lausima halasok kamu jalam marlas niroha makamu rap doho tau ima sahatna martua doakan atau mangihon hata ni dibata jala no piopsa. Amin. Mari deita.
Hatidakku maha porsiotai songon na hinatidakku ni dungata sa porsyaon di sadok portibion rapma hita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dusan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na ribuan si Maria nagabi-gabian ceton di porbadia adorak so abubuhan. Ido tuhata na tumaon na berdit di pangumuan ni Silatus na mati tarpajal lui bana di hau pinarsilang na tua tuban dua toru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun di pata Jehovah amanai pargugun na suhatu dosani di simei bana pay mamulak sugo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohon na mate. Au porsea diton di porbadia caladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohon di hasan dosa dohon di hatai na mandok mula mangulu sugo daging ni halak nong mate dohon di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima tikting namasa. Tabigima tikting ni huriata HKBP Batam Resort Batam Minggu Sadarion Advent Patuluhon tanggal 10 Desember 2022. Sudi pangulani huria pasahaton selamat datang dohot selamat beribadah dihamu amanami inanami rodi sudi hita namar pungu di tikion asini rohani Tuhanima madongani hita. A titing meragam na perjulu guarni minggu sadarion nunga saha behita tu minggu advent na patuluhon do topik minggu marulu pulup manomu Tuhani marhite advent na patuluhonon galahata do tolu lilin advent paduahon nasorang nunga di basa-basahon Tuhan sadadak dana boru di keluarga Niamata Lambok M Taba Jurniati Borudamanik Sianwik Parserahan Muka Kuning seorang nadiari minggu tanggal 4 Desember 2022 hipas dodak danaki songoni nang naturasna patuluhon pesta jubilium 50 tahun HKBP Batam mauliate mata pasahat tutuhan dewata na mga ramoti hita huriana dinabui patupa pesta jubilium 50 tahun di Tikyon na niuluhon ni pimpinan HKBP Opuye Purus HKBP nunga mardalan jalata patupa pestaon sian ari Sabtu natwari sahatu Tikyon imanagabe pesta puncak alani rakmahita amang do inang laho madohoti acaraon dung sipul parminggota urutap tamamuse di acara pesta dohot marsipanganon diinganon na pinarade ni panitia rakmahita sudi hobartu susunan acara nang pinarade ni panitia Popaton Natal Distrik HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau Patupahon Natal Distrik di hari Senin tanggal 12 Desember 2022 niuluhon ni Opuye Purus HKBP masuk pukul 10 WIB huriata HKBP Batam nagabi bolahan amak di ulau ni namar sidohot di pesta Natali ima sudi pangula nagok tiki sedistrik Kepri MPSD dohot keluarga MPS dohot keluarga Badan Audit, pengurus PPD, dohot pengurus PND. Napalimahon Epurus Time. HKBP Distrik 20 Kepri, patupahon pertemuan rap dohot Opuye Purus HKBP,
marhiti acara Epurus Time, ima majalo informasi namar pardumuan tu sentralisasi parhepengon HKBP. Alani ganu pangulan nago tiki parsidoho di ulau ni. Nah di patupa di hari Selasa tanggal 10 Desember 2022 maringanan di HKBP Batam Center masuk pukul siawip. Nah mengihut rapat huria laho menyusun dohot manotopon program kerja dohot anggaran ni huriata tahun 2020 tapatu pado rapot huria di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 tamulai pukul 8 wib maringanan di gedung serbaguna lantai sada ro mahita amang do inang laho madoho terapoti utusan perwik 2 rodi 5 halak jalan nunga di pasat undangan na melalui situa wik tabi. Na pawaluhon papungu pilihan di hari Minggu naro tanggal 10 Desember 2022 papungu pilihan 7 dohita sipul jamita nanaing pasahatota marhiti pelayanan huria mengurupi huria bantuan pada gereja-gereja hobartu aka proposal naung sahatu huria tahun jalan parpudi ucapan selamat dicantumkan daftar ulang tahun perorangan dan ulang tahun pernikahan. Karena itu seluruh para pelayan penuh waktu dan perhalado mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang merayakannya pada minggu ini dengan doa panjang umurnya, sehat tubuhnya, kuat imannya di dalam Tuhan. B tikting parhepengon bui mata caha marhite warta cetak manang warta PDF na pinharuar ni huriata. Songoni matikting ni huriata di bagasan mingguon di pasu-pasu Tuhan mahita saluhut huriana. Horas. Lasuduk memajah sejarah singkat jubileum 50 tahun HKBP Batam dari ubasana maksud tua Yesrigar. Sejarah singkat HKBP Batam pada acara perayaan jubileum 50 tahun. Shalom dan salam sejahtera buat kita semua. Horas. Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Raja Gereja atas penyertaannya dalam perjalanan 50 tahun gerejanya di Pulau Batam. Selamat datang kami ucapkan kepada yang terhormat Opui Epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dan Opung Boru. Selamat datang juga kami ucapkan kepada seluruh tamu undangan yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Sebelum kami melanjutkan penyampaian sejarah singkat HKBP Batam, yang hari ini merayakan ulang tahun yang ke-50 tahun emas, izinkan kami secara singkat menyampaikan garis besar tahapan dan proses dalam pengumpulan materi buku sejarah ini. Pengumpulan materi dilakukan secara rutin oleh panitia jubileum yang ditetapkan dan dilantik pada tanggal 6 Juni tahun 2021 dengan menggali dan mengumpulkan informasi dari para tokoh dan pelaku sejarah. Berbagai tantangan dan rintangan dihadapi pada saat pengumpulan dan penyusunan buku sejarah ini. Di antaranya dua tokoh pelaku sejarah yang sekaligus menjadi bagian dari panitia jubileum seksi sejarah telah dipanggil Tuhan mendahului kita sebelum buku sejarah ini tersusun. Semoga keluarga yang ditinggal tabah
dan senantiasa dalam perlindungan Tuhan yang Maha Pengasih. Selanjutnya kondisi pandemi COVID-19 dan kesibukan tim sejarah menjadi tantangan tersendiri sehingga buku sejarah HKBP Batam baru selesai disusun dan masuk proses pencetakan pada pertengahan bulan November tahun 2022. Sejarah singkat HKBP Batam ini merupakan ringkasan dari buku yang berjudul Bertumbuh di Bonapasugit, Berbuah di Perbatasan. Sebagai refleksi perjalanan 50 tahun HKBP Batam yang disusun oleh tim sejarah. Sejarah HKBP Batam dipersiapkan dalam bentuk buku cetak, dipersembahkan buat kita semua untuk mengenang perjuangan pimpinan, tokoh dan jemaat HKBP Batam masa yang lalu, dan menjadi motivasi dan semangat buat kita untuk menjaga dan mengembangkan pelayanan HKBP yang berkesinambungan pada masa yang akan datang. Khusus buat Bapak, Ibu, dan Saudara yang belum mendapat buku sejarah dalam bentuk cetak, kami anjurkan agar dapat mengakses melalui layanan informasi website dan YouTube HKBP Batam. Sejarah singkat HKBP Batam. HKBP Batam adalah gereja HKBP tertua dan merupakan anak sulung HKBP di Pulau Batam dan salah satu gereja tertua di Batam. Ibadah kecil yang pertama diadakan adalah pada tanggal 19 Desember tahun 1970 di rumah Bapak Sukamto, salah satu staf personalia PT Ingram, yang saat ini kita kenal dengan nama PT McDermott Indonesia di Batu Ampar, Batam. Pada tahun 1971 mulai berbentuk kebaktian kecil dan aktif secara rutin dilaksanakan setiap hari Minggu sore dari rumah ke rumah, termasuk di rumah kediaman Bapak Sukamto. Pada tanggal 16 Maret tahun 1972, atas inisiatif beberapa orang jemaat yang dituakan membuat surat kepada Pendeta HKBP Resort Tanjung Pinang, Pendeta Purbadoli Simanungkalit STH, agar berkenan melayani pada kebaktian Minggu bagi jemaat HKBP yang diadakan perdana di Base Camp McDermott Indonesia yang berjumlah 25 kepala keluarga. Lahirnya HKBP Batam. Seiring dengan berjalannya waktu, kerinduan jemaat yang mayoritas suku Batak mendukung lahirnya HKBP Batam hingga kemudian pada tanggal 10 Desember tahun 1972 dibangun ex-base camp PT tersebut, dilaksanakan baptisan kudus atau Pandidion Nabadia yang pertama di Pulau Batam. Baptisan pertama dilakukan Pendeta Purbadoli Simanungkalit didampingi Kustoria Desa Galang. Pembaptisan pertama dilakukan kepada satu Ronald Hasibuan, yang kedua Nelvi Rosenda Hasibuan, dan ketiga Alfred Hasibuan. Ketiganya adalah anak Bapak Beleus Hasibuan, Ibu Marpau. Tanggal 10 Desember tahun 1972 tersebut disepakati dan ditetapkan sebagai hari lahir HKBP Batam. Kemudian tanggal 29 April tahun 1974, Pendeta Purbadoli Simanungkalit selaku Pendeta Resort Tanjung Pinang dalam suratnya nomor 12/Resort/1974 perihal perwakilan HKBP Tanjung Pinang di Pulau Batam menunjuk Situa Nalom Napitupulu dan Bapak Burhan Samosir memimpin kebaktian rumah tangga 2 kali sebulan dalam bahasa Batak
bagi anggota jemaat HKBP yang bertempat tinggal di Seijodo, Batam. Saat itu juga diangkat menjadi anggota majelis jemaat, yaitu yang pertama calon Sintua Beleus Hasibuan, yang kedua calon Sintua EJ Simajuntak, yang ketiga calon Sintua Musa Pangaribuan, yang keempat calon Sintua M. Lumbat Tobing, yang kelima calon Sintua Bitsar Silitonga, yang keenam calon Sintua Burhan Samosir, yang ketujuh calon Sintua Marulis Nababan, yang kedelapan calon Sintua Jaulim Marbun, yang kesembilan calon Sintua Tamrin Siregar, yang ke-10 calon Sintua TJH Pasaribu, yang ke-11 calon Sintua IEA Sirait, yang ke-12 calon Sintua RM Ambarita. Seiring dengan pesatnya perkembangan Pulau Batam, jumlah anggota jemaat juga terus bertambah, maka pada tahun 1975 HKBP tidak melakukan ibadah di base camp lagi karena sudah memiliki bangunan gereja sendiri yang berlokasi di Kampung Melayu dekat makam tua di Simpang Seijodo, Nagoya, yang menjadi lokasi Hotel Harmoni saat ini. Bangunan gereja itulah yang menjadi bangunan gereja HKBP pertama hadir di Pulau Batam. Masa pembangunan pada tahun 1978 dilakukan pembangunan gedung gereja semi permanen berukuran 8x20 di tengah-tengah perkampungan Seijodo. Menyikapi pesatnya pertumbuhan jemaat HKBP Resort Tanjung Pinang pos pelayanan Batam, maka pada tanggal 12 November 1981 Pendeta Pur P. Hutapea STH mengajukan surat permohonan alokasi lahan ke Badan Pelaksana Otorita Batam. Pada tahun 1982, permohonan alokasi lahan gereja mendapat persetujuan dari pihak Otorita Batam seluas 3.707 meter bujur sangkar yang terletak di Jalan Kamboja nomor 1 Lubuk Baja. Pembangunan gedung gereja dilaksanakan sekitar 3-4 tahun, termasuk pembangunan menara atau palas-palas, dan pembangunan dinyatakan selesai pada bulan Oktober tahun 1986. Permohonan kembali tambahan alokasi lahan gereja pada tanggal 28 Februari 1985 ke Otorita Batam yang diajukan oleh Dewan Pembangunan Gereja HKBP Batam dengan rencana peruntukan rumah pendeta, gedung sekolah minggu, penelaan kitab, perpustakaan dan pelataran parkir, mendapat persetujuan penetapan lokasi dari Otorita Batam sehingga menjadi seluas 9.307 meter. Itulah lokasi gereja kita saat ini. Pada hari Jumat sampai Minggu tanggal 14 sampai 16 November tahun 1986 dilaksanakan pesta pangopoion dan peletakan batu hujahan atau mameakon batu hujahan oleh Opui Porus GS GHM Siahaan, dan inilah merupakan MUU yang pertama. Perubahan status menjadi resort berdasarkan surat keputusan Preses Distrik 16 Sumbaksel nomor D 16 Romawi /135/SK/10 Romawi tahun 87 tanggal 7 Oktober tahun 1987 HKBP Batam menjadi HKBP Persiapan Resort Batam Singapura yang dipimpin oleh Pendeta Nahum Romulus Sibarani STH. Pada kebaktian Minggu 4 Juni 1989, Ipurus HKBP Pendeta Dr. SAE Nababan LLD menetapkan HKBP Batam menjadi HKBP Resort Batam Singapura yang menjadi salah satu resort di distrik 16 Sumatera bagian selatan. Seiring dengan berjalannya waktu, HKBP Resort Batam juga terus bergerak maju dan berkembang hingga mendirikan dan membangun pos-pos pelayanan, yaitu yang pertama HKBP Batam Pos Pelayanan Melcem di Batu Ampar, sekarang menjadi HKBP Batu Ampar. Yang kedua HKBP Batam Pos Pelayanan Batu Haji Lama, sekarang menjadi HKBP
Resort Batu Aji Lama. Yang ketiga, HKBP Batam Pos Pelayanan Batu Aji Baru sekarang menjadi HKBP Resort Selangkai Batu Aji Baru. Yang keempat, HKBP Batam Pos Pelayanan Bengkong Palapa sekarang menjadi HKBP Resort Estomihi Bengkong. Yang kelima, HKBP Batam Pos Pelayanan Tiban Lama sekarang menjadi HKBP Resort Tiban Lama. Yang keenam, HKBP Batam Pos Pelayanan Kabil sekarang menjadi HKBP Jitun Kabil. Yang ketujuh, HKBP Batam Pos Pelayanan Teluk Bakau sekarang menjadi HKBP Tiberias Nongsa. Yang kedelapan, HKBP Batam Pos Pelayanan Pintu Air sekarang menjadi HKBP Resort Bida Ayu Aek Nauli. Yang kesembilan, HKBP Batam Pos Pelayanan Tanjung Piayu sekarang menjadi HKBP Resort Tanjung Piayu. Yang ke-10, HKBP Batam Pos Pelayanan Kampung Agas Sekupang sekarang menjadi HKBP Resort Palmarum Sekupang. Yang ke-11, HKBP Batam Pos Pelayanan Muka Kuning masih belum berubah status, masih pos pelayanan. Dan yang ke-12, HKBP Batam Pos Pelayanan Taman Getsemane Legenda Malaka sekarang menjadi HKBP Resort Batam Center. Selain pengembangan pelayanan, HKBP Batam terus melakukan pengembangan dan pembangunan fisik gereja. Pada tanggal 12 sampai 14 Desember 1993 dilaksanakan peletakan batu alas atau MBU yang dipimpin oleh Okwi Purus HKBP, Pendeta Dr. PWT Simanjuntak, yang juga dihadiri oleh Sekretaris Jenderal HKBP, Pendeta Dr. SM Siahaan, dan ini adalah merupakan MBU yang kedua. Pada tahun 2005 dibentuk dan ditetapkan susunan kepanitiaan pembangunan gedung gereja HKBP Batam secara menyeluruh sesuai surat keputusan dan ketetapan nomor 3 RB/LB/HKBP _8 Romawi 2005 yang ditandatangani oleh Pendeta DP Simangunsong STHMA. Pelaksanaan pembangunan gedung gereja memerlukan waktu sekitar 6 tahun, yaitu dari tahun 2005 sampai 2011 dengan rencana anggaran biaya kurang lebih 5 sampai 6 miliar. Selama dalam masa pembangunan gedung gereja, maka seluruh kegiatan kebaktian peribadahan dilaksanakan di gedung serbaguna HKBP Batam lantai 2. Pada tanggal 1 Juli 2012 dilaksanakan ibadah mangopoi dan mamiakon batu ojahan oleh Opui Eporus HKBP Pendeta Dr. Bonar Napitupulu. Bangunan gedung gereja megah yang kita tempati saat ini dan merupakan MBU yang ketiga. Inovasi pelayanan seiring dengan perkembangan teknologi modern atau era teknologi digital, HKBP Batam Resort Batam melakukan inovasi dan peningkatan pelayanan dengan menyediakan informasi kepada jemaat dan masyarakat luas. Layanan informasi dapat diakses melalui website dan YouTube HKBP. HKBP Batam tidak terbatas hanya pelayanan kerohanian, namun juga pelayanan kesehatan dan pendidikan, di mana pada hari bahagia ulang tahun emas HKBP Batam saat ini telah berdiri megah gedung taman kanak-kanak dan gedung klinik kesehatan yang pembangunannya diprakarsai oleh Panitia Jubileum HKBP Batam yang diketuai oleh Bapak Dr. Sahat Sianturi SHMH selaku anggota DPRD Provinsi Kepulauan Riau. Pelayanan pendidikan dan kesehatan dilakukan oleh HKBP Batam, Dewan Diakonia, berkoordinasi dan dikoordinasikan oleh Bapak Sintua Dr. Sahat Hasiahaan Mars dengan tim. Klinik kesehatan didirikan HKBP Batam, Dewan Diakonia pada tanggal 5 Mei tahun 2013 dan melayani setiap hari Minggu. Pemeriksaan kesehatan dilakukan untuk pengecekan gula darah, kolesterol, tekanan darah tinggi dan lainnya yang telah dilaksanakan secara rutin.
Yayasan HKBP Batam yang bergerak di bidang pendidikan didirikan pada tahun 2016 mengelola taman kanak-kanak dan sekolah dasar Valentin yang sudah beroperasi dan mendapatkan akreditasi. Berangkat dari catatan sejarah perjalanan HKBP Batam ini, patut kita syukuri jika HKBP Batam sebagai gereja HKBP tertua di Kota Batam yang ini sudah 50 tahun tetap bertumbuh, berkembang, dan berbuah lebat dalam semangat iman Kristiani. HKBP sebagai rumah kelahiran kita, rumah tempat kita bersekutu, bersaksi, dan melayani. Demikian dan terima kasih. Shalom dan horas. Yang mahita mauliate husobaho kami tu huali Tuhan di sudia sineroham doho dengan nibasam natoktong mangaramoti hami mangaramoti perjalanan ni huriam disuruho perberita nauli saha tulu namion laos diujak koko berita nauli di luaton ali Tuhan dalam mudoi madongani perdalanan ni ngulu nami madongani hami disadok akkaulau nami alani mauliate madidinggan ni basami patuduhonon nami lasni rohanami sadarion mamestahon pesta ulup-ulup dengan ni basami nang haluaon na pinatu pami di hami marhite-hite pucuk pimpinan ni kuriam opuye porus HKBP alani marhite-hite ulaonon pinuji pinasangap maho lamar mulia maho ali Tuhan atong diho matama puji-pujian hasangapon sahat rodi saliling nililingna. Amin. Pasatay matiki tu sekolah minggu. Adik-adik kami sekolah minggu,
termasuk mahita kor bersama ala sudiru ruasnya KBP Widon laos jongjong mahita sudi. Udul paham? Jalalas tau dutima di bagasom bason papungu pilihan Uhud hitam marende sian buku de nomor 47 ayat 1 ta bagihut.
dameni debata na sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha hamu kamang dot hamu kainang ruas nang parhalado tarlumubi akadong aku padita na mangula di distrik 20 Riau Pesisiron, Kepulauan Riau, adok tolu Riau na say bergabung-gabung di son. Alay tarlumubi ma di kota Batamon, dohot naro siya naka inganan pangulaon na maragam nang hea mangula marmahani ruas ni huriata di son. Parjolo situ tu sahat matabi lasni roha nami sudi aka uluan ni huriata di hatopan nang di sudi aka distrik songoni nang sia sudi aka partonaan ni Kristusi aka dong aku padita na manguluhon ulaon ni Kristus di sadoa kabipi Tuhamu saluhutna. Selamat jubileum ma diam. Horas ma diam. Molihat. Barita nauli na naeng manggohi rohata patugu nguluta jala pahitsa pakirimota na mangulu tujolo di bagasan sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 12 ayat sada sahat rodi ayat onom songonodo tersurat di sini. Jadi dohonon muma di ari nasasadai mau liate mau tuho ale Jehovah ala diri masih hoau ala inunga marpamuatiri masmi jala nunga dia puliho au idama debatado hatuaoku ibana huhaposi jadi dangma biar au ai Tuhan Jehovah do hagugoku dohot puji-pujiku dohot menjadi hatuaon diau. Jadi marlas ni roha mahamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohonom munama di arina sasadai puji hamuma Jehovah jala jo hamuma goarna pabotohok kamu akka jadi jadianna di tonga-tonga ni akka bangso jami tahok kamu goarna na tibuli ede hok kamu ede puji-pujian tu Jehovah ai nunga dijadihon halongangan si botoon ni liat portibion sugu marulop-olop jala Maria iya maho ale isinision ai tibuldo di parsitongami nabadia ni Israel ido sahatna amuaka dongan topik ni jamitata apala di pestata sadarioni ma marulop-olop manomu Tuhani
Somaldo dihamiaka parjamita mangyuto puda nahu parsejari hami. Taringot to parjamitaon. Unang majolo migor tangiakon pikirhon aha sidohonommu aha jamitam tu sitangihon jamitami ale parjolo majolo sukun dirim aha do nihatani debata tu dirim ala nilo asamu majolo au mamonai jamitaon patol hason pangarimang-rimang aku taringot tu songo dia mau nasai laon ubain na di bagasa sadarion ikon parjolo doau marolo polop di bagasa todikku adorakso nako kau tu sonakin tarsongon na hujau padita manalu na hudul di pudikku ala manalu tu butar-butar bodo jowo songoni ade husukku ni wana tarsongon na surajo do na didok roham mambaen sibosiri diau sadarion 10 Desember mamuji-muji marolo-polop tu debata terhatobi mana mangalusi dakku bawa topung di mana masa niku hamu majo ama naboy di surahmu song ruas ni HKBP sadarion epurusi marolo polo tu di bata inak pedang di bawah tora amang situa dangarong ade tornatal do pikiramu akadongan na igijang do tamu akan digijang mamudi i duluhan tanggal 10 Desember mau dipilit HKBP gabe purus nih idote hampir lupa kadongan 2 tahun narohana sadari mau 2 tahun na salpu dihaposi sado HKBP manguluhon huria na bolon na balga huria Protestan di Asia datuk sumarulu pulu bawa sadari onati homa joinong ati marulu pulu bau ai soi siau uji met ikobun 10 hami tubuh ni 2 inoku nomor 5 amuk kuburu kasar di perkebunan inoku petani na tanona meminjam-minjam siada tulang tahun 60 sada tahun 60-an ekonomi sangat sulit di Indonesia resesi ekonomi sampai tua dong G30S PKI alai apalah sian huria namet bagas nidamang sianoma disakapi debata gabe purus ni HKBP di tahun 2020 marulu polu pau balgadui alai lama jotu namet di hari Senin 1 hari Rebui ikon mangulur rapat preses rapat MPS mau dung jolo mulak sian pakubasion di pedalaman tebing tinggi pukul 00 saat di Piaraja alaikum mangulur rapot tulu hari di ujung ni hari Rabu Marsahid mau Tormodom mau rotamueku sia Jerman ale-aleku na burju dakku adupi Roma mang preses ijino pung naing martelepon inay bana sorry preses nami marsahi tahu
terbuti-buti ma rohana sotung dang roe purus hari 10 sada Desember tua KBP Batam ale audo penau borat sotuk somalum saiton dohonon di perbatam manon memilih-milih doi purus tahun ati marukil mau ale termodom mau huinum ma jus deban bae ma jamu sendiri huinum ma jus jambu kelutuk di bayan hasiakon mulai masugut nai umiran duk sugut nai Roma sekretaris khusus sepurus ta buat matiket ate pung ni mana ulu bah alai unang mafia Medan ala padohu siapa aja tu Medan buat mafia Jakarta huripu hari Sabtu tiket di buat ibana habis sugut naik borak mai topungin na amangin naraku alai sederion boyau nuaeng marjamita dison daso marulupu lupawati apalagi pada sesta apalagi pada resota apalagi ketua panitia nah kebetulan opung ni hasiaku borsi burian asuduk nasida nomor 15 hasiakon nomor 17 opung nami datuk solas roana pahupunan waeng pasahat hatani di bata alana petulu omma di ujung di bulan Agustusi dung mulak kami istirahat satokin di sadainganan ikon habang mau tu Jerman mandohoti sidang raya ni Portibion ikon hadir do di sie porus ni HKBP marsahit mau alai jujur dang upare sohon covid manang dak ay molo covid ninan don dak saut borha hu taon ma di perjalanan di pesawati tu Taipei terus tu Frankfurt sah di san udo matu padita andar pasaribu padita nama mulai si anggia tu horjo ubaton ay modom mau isi sahat olopung itu rimana ma paracetamol modom mau alai sugut nai so di tagam adok sada uluan ni huria nah berpisah roy porus tu si nakpe natongon gale marulu polo todiku nah balga si donokku tuhamu bana marul wolop purus tahun jalahita HKBP sadarion ima songon na di boto hamu 2 tahun nasalpo dung mamonai panguluhonon nami di hai purus ni HKBP uboto hami ma na belgas itu tu HP utak tat tu dana pensiun 144,7 miliar. Alai sadarion hupa boa matuhamu hebat ni tuhatai nunga lese utak tai tepuk tangan ma tutuhatai marulu bolop hita HKBP. There is nothing impossible for the Lord. Dangadong naso tarpatupa dewata. Atong nuaing sahat ma tuhamu 50 tahun na salpo di namar serak-serak do beamu dangadong punguanmu na punguan ni na porsea nang ditobus tu hatai adong masahalak na margoar Sukamto dang didok margana te sejarawan nami dang didok margana adong Sukamto na mambaen peluang turuasta asa disada base camp marpungu
martangiang di partodii debata ibana membuka dalan jalasianima marombas bertahap-tahap tubuh HKBP Batamon jalan waeng marumur 50 tahun di sada huria namatsai balga naso di goari hamudon katedral HKBP di distrik Kepulauan Riau. Biado molo masuk kamu sejuluan tuson. Dang migor marsisir bulumu mamereng. Adong dua pilar. Adong idion silang ni Kristuson. Adong langkat dison hadir tuhatai mau welcome hamu. Jala mama kulingi hamu manangihon tangyangmu huhut mamasu-masu hamu ganup minggu ganup rotuson datuk so marulup-ulup hamu sadarion atong jamitat ta sadarion laho pabagason asa dinamulak kamu non tu inganan ulaon do ngolu munabe ikon digohi olup-olup hamu toktong. You are a special church. You are a special child of God. You are dear to Him. Ala di bagasan 5 tahun nasal pui sai di togu-togu de batahamu. Jalau sugari sulukitiamu ngolumuna marsada-sada nuai ngadong sudu patuluhon tar pasu-pasu doamu saliling 50 tahun. Hatan itu hatan nakin naing pabagason. Asa di nama mere kamu tupudi, boy hamu marolop-olop ganup. Na met satu na balga. Nama tua naung ubanon dohot na tongon di bortian muna marolop-olop. Adong tulu ojahan puasa ikon marulu-pulu mangihuton panurirang jesayaon amo kadungan pamonaina somalna molo makuling debata marhite panurirang arong dua rumangna sada uhum asamuba ala saranai haluaon nanaeng pamasaon ni debata di sada tiki di tiki nanaeng ro dang naparjoloi jami tata sadarion apit situ tutuam alena paduahon di surirakon debata di tiki nanaeng ro ujui na adong ma natuluon jala posro akuan non molo tatangion sada-sada pangidoaku Tuhamu ganup bilang-bilangi turham auhon turham halason jakon hamolatehon asa mulak kosianon dan orang yang biasa-biasa saja tetapi orang yang sudah semakin mengenal maksud baik nih dewata di ngulum na perjulu ima tung macai uli mau liate mau tuho ale Jehovah ala diri masih hoau koma dang titik koma alai nungamar pamuati rimasmu jala nunga dia puliho au hamu kadongan sada lasni roha olop-olop naboy mambaik kita maluasian tekanan maluasian arsa maluasian keraguan maluasian lungun niroha ima molo binoto nungamar pamuati rohani debata midaau ingot tamu molo tiki terima sedebata tuk
so tagamammu nanggo atik na denggan di ngolom gariara na parir situ tu alai molonunga marpamuati ibana rohana midaho tagamammu ma aka denggan bahasa ni debata. Adong sada contoh na di dok rohaku bui pakyoku lau paposo rohamuna na molo nunga di ampuni molo nunga marpamuati rohani debatami daho unang ganggu beho unang saingot-ingot be dosam ditikina salpu dosa ni opungmu dosa ni amommu dosa ni dongammu saripe dosam sadiri unang ingo-ingo ngasalpui Roma nadinggan dia mah contohi idion dia abad pasapulusiahon sahat tu adorakso 25 tahun abad pasapulusian bangso dia mah na paling mardosa di Portibion hamua kamang bangso dia mah na paling mardosa di Portibion di jolo ni debata doh di jolo ni dongata jolma dang bangsa Indonesia ai hita terjajah do bangso dia mah na paling mardosa bangso Jerman na manakapi pasauton perang dunia padua di botohamu 3 juta mate dibahen si Hitler alani bana dibahen bangsona Jerman 78 juta alai 20 tahun dungi martangi yang masa do halak Kristen Jerman ala sanga bahatan halak Jerman mangoloi uduk tu dosa ni si Hitler mangiro ampun nasida tu debata dang ulak konon nami be Tuhan asi maroham dihami sesama dosa nami di sesa debata do dosa nasida jala dukon ni gabe bangso yang paling maju paling mamora paling denggan di Portibion moluhu badikot tu dosaku dahang adong terbandikon itu dosa ni bangso Jerman mulai dibadikot ko tu dosam uju posoho dang apa lah dope gari tu nasongonibal gani dosa ni sada bangso marpamuati rohani debata gabe di sesa maju ma bangsoi balam mahowati amang dotoi nang paling dosam pas male amang dang ipara dihoi dahana manang adok ya pacarmu ngadi doko olo holak kodo na terakhir alai say terus dope kontak ade kontak met doi alai molodung marpamuati bana tuho idaommu ma dengan bahasa ni dewata alanido hita HKBP Marlas Niroha HKBP Batamon alang adong jongjong huria di son mamuka 50 tahun nasalpu ai marhita na jongjong huria di son ganuk minggu adong baga-baga taringot tu hasesani dosa jala manangis yang nama dohoti ulau nabadia Roma sikak ni Kristus iman do au mandok tuho nunga sesa dosa mar ulup-ulup mahwamang na tua-tua nang botarobumu aidang diingot de batabe dosa ni oputan na jolo
dosa ni amongmu, dosam sendiri, dosa ni enakommu. Nunga marpamuati bana di bagasan Yesus Kristus. Dipilih ni bana anak nana sasadai asa malua hosian dosai. Dangalani gugom, dangalani jagom, alani asini rohana. Hitaon di sadok HKBP ima punguan ni akan naung disesa dosa. Akan naung di parmuati debata dosa. Anon inong molo marturi-turi ako dohot pau pumi. Sipata dang apalap apit marturi-turion tuyan ako na de. Tupahopi po asa umapit. Dokon hasian paupuku hado mardusa. Alay di ampuni di batado au ido banna songonon hamu nunga di paso-paso hamu alay nak pola loas manukun apa dosamu pak ati kaya do marjamita di sada huria di pinggiran kota Medan pas Natal saya lau do huria na met molo Natal pas ujui jamita taringotu Johannes sada tu saplonom husuk kuma ruason sedo Kristus dihamu niku sian ibu-ibu parsada dua hurangan majo niku oh maaf tu sada na tua-tua na botaro bu na bereng segijang adok sada ima amang dah amang ya amang niku jong mamang niku ido ibana matong anggo Kristusi diau paditanami si palua do wah mulai hati mang bahasa do koko si palua niku ai di palua ibanau sian aka dosaku dungi boy do amang usukun tar dia masa ada sian dosami nikuto anggoya mangatong ola nau mau boto do iroti jadi do pau bumi mulai sukun tar dia mai anggoi botomu do muse nunga di sesa dosata gariada napa dua hon di do nunga dia puli buti do nak penga di sesa dosa niba acid do pardosa kan ido kan arong do dampak-dampak negatif nasanga masuk tungoluta bagian dari hidup kita karena kita sempat dikuasai oleh dosa sempat alai Roma tanah dia pulih asa unang didodoni bagas ni dosa iho dia pulih debata anu mula-mula kamu tujabu ingot-ingot memang bah ayah pulih debata dak ya ingot be apalagi tiki zaman Soeharto kami aka pejabat nimukan ai paksa do kami gabe tod di korupsi do di kami di suaton nimukan anggo sebelumna daong alai tiki ni mana gabe terpaksa do kami mambain patik pas 10 sadahon ima dak pola biar manako asal mak unang terdapot inetong bilang-bilangi ala nunga di sesa dosam adong di balosot di batamu setu gari ada diapuli do nama boy mampai kita marulup-ulup songon HKBP songon ruasnya HKBP gari ada satu namon di konon ngamoding ngadi Batang ngadi Tano Roma sikat ni Kristuson di Roma ali siaha syatano do mulam jala tutano maho mulam alai Tuhan debata nama no paho jala Yesus Kristus naung manesa dosa
Jalan tol di Purbadia nama Joho Tuhan nguluan sogot imam mangaramoti orbu ni bakem sahat rodi ari asa akamang dota mo kainang danga dong bedalanmu si bos hirimu mambedang marulupo-lupo sadarion sudah ruas ni HKBP diso di ngotamu dora tiki patupa ulaon MBO hamu pola tuluhali ate tuluhali parjolo eporus GHM eporus PWT eporus nababan tuluhali ingot tamu do sada tangiang ni eporus di si moloro akaruasmu tubagas joromon mangido hasesani dosa sai sama Tuhan dosa nasi alani imasada nagabe ojahata dina jubileum 50 tahun tapatupa ali Tuhan marolo-polo pau ala nunga diucato dosa sianau jala alani udut matungoluku aka pasu-pasu dakola di sudut nuaing alemar sudut-sudut di AKBP Batamo bui dope sona roban ini dia pung 30 menit do jamita indah kan nanti bui dope kan ai sada dope adok tolu nakin tolu ojahan marulu-polu napa dua honima debatado hatuaok hupareso do hamo kamang do tamo kainang kata kerjani hatuaokku dison galanga hupa torang-torang hami ngau pada gasami on ditikira apa padita tahun 2020 sada jahoba do hatuaokku ale adong dope dido jahoba majadi hatuaokku di ayat 2 tu ayat tolui adong tolu kata kerja ni hatuaon timingnya tense molo di ata Inggris parjolo ima ditiki nasalpu ibana do hatuaokku alai nuang ima ditiki nuang presentis ibana do hatuaokku jala mamuka nuang satu tiki nanengro ima perfect tense majadi hatuaok au secara pribadi ditiki nasalpu nagodangan di bait debata tungoluku Tuhan yang menyelamatkan saya termasuk ketika saya bertugas di Kamerun dirampok oleh 3 orang pemuda Kamerun malua au di bait debata termasuk tiki adorang so ujung nih bulan November tahun 2020 hona covid tu pamataku nak penahi pas doau dang parisa pau olahragawan doau pertangiang doau ro covid ala dipalua debata ausia nih ditiki nasalpu jala ditiki present tense di palua de batau tok-tong di perdalanan ni ulokku songone porus ni AKBP iboto hamudo songon dia aktif now mangula terus non stop sampai roa kapresa sopung unang jo 300 km per jam parlarita hami 100 km pe ngahosa-hosa ninna alai disi debata selalu melepaskan saya. Salah satu contohnya tiki nanaing mengelului penyelesaian hutang tu dana pensiun. Adong sahala neng mangototo yau neng membuat hepekku 50 juta. Tangah sirohana tu iburuson. Gari ada neng buaton na hepekku 50 juta. Ala saya hulului tu dana pensiun. Sakap naburu ni mana? Dirubah oleh Tuhan menjadi 4 hari kemudian Roma 7 miliar tu dana pensiun.
Dan saut huliau kepetku alai Roma debata diubah rencana jahat dari seseorang menjadi parohon 7 miliar. Ima si paluatai hatuautai mangula ditikin nasalpu mangula ditikin naong ro nuaeng jala satu nanaeng ro au pangido aku tangyaku tuganu peruas niaga bebe unang holan ditikinas naeng ro ibana haluom unang nuaeng pe tiki ditangi hoko jami taon tongon mangula do debata songonido hu bereng isarana ya maulao tu sada huria namet-met huria panamean di marum siam marum sada setengah jom holan onom kakado ruas tadisi di tonga-tonga nia kadongan namar hapor seaon animisme dope ngapiga lele kamu ngaskian leleng olah nonom kakakmu itu gereja tope ngamatu opung urupi majo asabui hami dengan merminggu pas martangnya kami tor dipakulingi de batasa sahalak di sadok hagabibi di perdalanan lao mulak muse tumarom nung ngadido sianauma eburus nami biaya ni omma de batana tongon mang behado di hoinang ngatulusa di roham suan ditikin asalpu suada honom mudo naung di palua di bataho apalagi mau ni ingot tampi 72 di buah kamu tu batamon dangi di buah kamu tu batamon alain wang di dahamu do debatana mangula di tonga-tonga ningulumuna alani marolo polo pau Tuhan ditikin asalpu jalan nuaeng dina disakapi ho tu samanyan hasiaku tu samanyan ulaon na muse songonom manyan di mana dapotan sirokap ni todi manyan di mana dan seterusnya tongon disi mangula do hatuaun mi debatai porsia do hamisi bodo songona huberen jo angket isi mana porsea di sini miskin doa halus paditara sok nami sen lain maju isi mana porsea nang ditikki di begi hamu hatani di batan waeng namando ibana do hatuawoku present tense mangula do di batan waeng gabe hatuam isi mamando songoni maceu ti dua itu maboro HP kodo hatu aku ai HP do itiup hijang ati omma pos niro aku mulak kita marju beliau marolo polo pita ala dewata tai hatu utan ala ina patuluhon ala ibana do hatu okta in the past presently now and from now until the future Roma sada panidangion na bagas jalaman yan pos ni waku tiyo pemuna sada sudir wasnya KBP HKBP Batamon dia may ibana do hagogo oku he is my strength he is my strength buasa perluan naeng makuling di tengah-tengah ala tahun naro tahun ekonomi gelap di lubahon debata tuamu hamu sudah ruas ni KBP tutu alani porang ni si Putin tu Ukraina masa resesi ekonomi ala ingot audo hagogoon muna unang pangasahon dirim ingot debatado hagugu oku omma bagas ni haporseaon na dipangido di jubilum taon ngatai ditikin asalpu memang ibana do hagugota yang tidak kita mimpikan terjadi
Gariada memuka tahun 2010 nunga di todi ide batahamu asa una kolan parmingguon, una kola partangyangan, una kolan ulaon huria na somalita ula alaikon masuk mahita tuna pajongjong pendidikan, pajongjong kesehatan. Mungkin di rohamu biama benon nami mangulon. No, unak songoni ikon pos rohamu debatado. Hagugu otta asa akayana kota naswadong menjagai nasida ala ruas ni huriai mangula shifting sian jamon tu jamon adong na mangurus adong na manang yakon ibana do hagugumu dison SDP ngamulai mungkin molodung lam sadahita lam denggan hita masih urupan atik nasah do tu adong SMP unggulan anon dison. Apalagi padita sudi hari manaluon tar semangat don menguduti akaulaon ni akan nang mangula di son holan senyum imana ator las rohani ruasi narikot padita nami tornina kan ati itu temang narikot apalagi molo sudi hita de bata hagogota parpudis tutuma amukadonga husukut tosongonon buasa ro marhite Yesaya saplonom sada tuonom nakin nang kudok tulu nunga di sesa dosata jala ibana doha tua otta dialah keselamatan kita in the past presently until the future jala ibana doha gugutta buasa makuling nuaingon asa marolo-bolo pita sotung maon adong di tongah-tongatan waeng natongon down ade natongon didodoni kesulitan demi kesulitan arsak demi arsak lungun demi lungun di tongah-tongah ni ngoluna secara pribadi di tongah-tongah ni pardongan saripeonna di tongah-tongah ni samargana saopu di tongah-tongah ni ulaonna sotong adong hamuna tongon songoni nuaeng agak berat buhi na pedang buhi berengon cerah mulai suhut apa kabar amang song-songoni mapa di nami dang diro apa kabar inang oh luar biasa ati asa buhi mahamu ruar sian dodonan demi dondonan ni lungun ni rohai ala debataman do majoho marolo-bolok ma manomu-nomu Tuhani naksugut hamo kainang pas sarapan hami jarang do upa manat-manat songon dia inang marpakaian hubereng nakini bana songon nabaga inang pakaian miniku biar kamu anodat molo margobar kita itu kan nah baru do pakai miniku daong ngau tu horon onom tahun nasalpu ini bana ale ala marulu bulu bro aku serap doto ini kan huwai metong songon nadong tabatabana lamar mingguon ala marulu bulu bau ada bedanya tidak seperti biasa saja. Itu tenang. Ayo nak kendim mo tuau. Nang boy padita margabus yo mita. Ayo. Songoni manya kamu anon. Hirana somal-somal don nongulum mangulahon na somali. Alay paen tadana. Sungun nasing. Oh iyalah. Nga marulo-pulo paun waeng. Ay nunga songonon di dohatan itu hatanakin ubege. Setiap hari saya akan menunjukkan bahwa saya adalah orang yang marolo-bolop. Saya bukan orang Kristen pangadum. Holana tarilu-ilu. Tetapi sebaliknya saya adalah orang Kristen yang bersuka cita. Tidak dikalahkan oleh sulitnya yang saya hadapi sebagai mahasiswa, sebagai pelajar, sebagai pencari kerja. Saya adalah yang marhatuaun tu di bata, namar gugup tu di bata. Tapi tidak berarti
Patupa ma Tuhan, mujizat di ngolukon, hohopeau, dak pola mangulau, hola namar lapo mau, marisap bisi, marcatur, daong. Ngamasan waeng di tonga-tonga nih generasi milenial, 1 tahun nian tergudak kepekku, oke. Ala Tuhaku dodong aku inarohana, gebelas maru aku dah di airport Pekanbaru, isi hamu naung ya tu airport Pekanbaru, jalalao tu pudi manang tu toilet ni airporti, au beberapa kali, hubereng ma di kaca ni airporti, arok tarsurat songonon. Di bahasa Inggris, the escalator is currently out of order. Please use the staircases for success. Lawatan na sono. Eskalator tu kesuksesan kan cepat eskalator ade. Sedang segan waeng. Alani pakai ma staircases, tangga tu sukses. Soni matona tu hita aka generasi muda nape debatado hatu autai unang tor diri piho terus di bagasan 2 tahun sukses mau. Tor godang mahepekku, tor mar mobil baru mau, tor tolu ma istriku. Bahidu dah nggo naso Kristen ade. Tor tolu ma istriku. Bahidu. No. Ikuti terus semangat orang Kristen Batak. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Basong di ngoluku, nah cita nauti kemet, tapi disiplin, terus belajar, terus rendah hati, terus pekerja keras, terus disiplin, terus dapat dipercaya, akhirnya dipercayai kawan-kawan menjadi pengurus. Apalagi dipercaya oleh Tuhan kita Yesus Kristus yang punya gereja itu untuk menjadi hambanya, untuk menyelesaikan masalah-masalah besar HKBP. Satu diantaranya dana pensiun selesai. Jalan untuk menyelesaikan 2 tahun nanero jalan tujolo anon ketidakmerataan di HKBP, ketidakadilan di HKBP. Masa sentralisasi parebeng. Step by step. Jala hamuma tong si hamolate hono kuate. Ai parjulu do amang padita utahayan di son. Nah terus menyambut program Rp1.000 per orang menyelesaikan dana pensiun. Aitor di bayana mana YouTube. Oke, aitor rutin maro sian hamu di son. Jala ibana mah teladan di sadok HKBP. Dak sude padita mampain sona biren di mana? Dak sude gorang dona Holland martangyang adong go malah lipat tangan mamalen nasihat alai dang adong di babungu ibana si Rp1.000. Dak pola bea di debata molorok sakap na nauli manangis na ikut serta dipakai naso ikut dak pola muruk ibana pasauton na do dalan atong malas ni roa mamuate sadarion molo pajupang museita di tahun 2020 onom di nasoi purus biau nunga donom muna mulai dah Padita Robin ubigi hami jamitamu di nariahai huhapor seai jalanga hudai dengan bahasa ni debata amin martangnya meta mulai tema Tuhan di sobauran nami tuho hami aka anak dok berum naung pinapungum tarumu di HKBP Batamon kinobasan ni aka nabosom nasatia mamuka tahun sadasia pitu 2 saat tunuaeng jala hatam sadarion manggohi pinangidom asa marolo-bolo pami manomu-nomuho ala nunga disesaho dosa nami
Jala hodo hatuon nami ditikina salpu nuaeng nang sugut pe. Jala dina mangerupi akka namaol. Mangasahon guarmu hodo hagugun nami. Ali Tuhan. Jakon ma. Sude akan api natupan di ruasmu di son. Adong naong parjulu borhas ya kami. Adong na tongon rapdot kami. Asa gabi jongjong dinggan huriam di son. Mardalan 50 tahun. Mana tak pami tujulu oleh Tuhan. Nungai dibonai huriam di son. Asa dohot huriam patupa pendidikan, dohot kesehatan. Mulai siya na met pei Tuhan. Bahat situ tu ruas ni huriam. Naong manupayu lomu na badiay di son. Gabi songonon balgani garijaon. Gabi akahuria natar pasu-pasu ruas ni huriam. Jala gabi boy na sida dipakeho. Patupa akahalongangamu. Di tonga-tonga ni ruas ni huriam di son. Mariti ulaon parsauran. Ulaon holong. Dohot ulaon panadang yon. Mana tak mami tujulu Tuhan. Woto hami sian aka ekonom na terberita di Portibion. Songoni nang siap presiden nami. Nahira maol situ tuma adupan niya kabangso. Songod dia asabui dapotan si panganon sinumon. Asabui gabi terdidik, gabi hipas. Gabi membangun aka bangsoi alama sama aka resesi ekonomi. Loas mau naposom di bagasa tikion manangyakon tujulum sadok ruas ni huriam di sadok AKBP tarlumubi di AKBP Batamon. Sada-sada Tuhan. Sian na di portian ni aka ruas mi. Sahat tu na tumua. Ramoti ma di hari-hari naneng roon. Parbisuhi. Pasu-pasu. Asa boy dipakilalahon ruas mi ali Tuhan. Na hodo tutu hatuaon nasida. Hodo hagugon nasida. Hodo puji-pujian nasida Tuhan. Alamangula ho. Ganupari manesa dosa nasida. Ganupari patupahatuaon di nasida. Menjadi keselamatan di tengah-tengah mereka. Di bagasan ragam ni rumang na tarbaiko. Maritia kasuru-suruammu. Doh maritia kadalanmu. Naso tardungdung roha pikiran nang hapistaran nami. Jalaho ma Tuhan. Haguguun ni akka ruas ni huriam di son. Aiho do debatana tumi buli. Danga dong di Portibion nagumugo siya ko. Laho mangotapi akan ajat. Mangalo si bulis. Alay huhut ma Tuhan. Patupa akapasu-pasu. Hina si holanmu. Patupamu tuganup anak dok burum. Nah hina holongami. Naung tinubusmi. Asiroham di sudi ruas ni huriam akan tua-tua akan oras. Asa tangihon ma Tuhan toktong tangiang nasida di hari-hari naneng roon. Asiroham dia katangiang ni sudut nauposo. Patuduhon tu nasida ali Tuhan haposan doho. Alusiaka sihol ni rohani sudut nauposo. Ramoti tong sudia kada dana di son Tuhan marodopon akamara na huboto hami dohot na suboto hami dijabu nang diduru ni jabu toktong Tuhan ramoti ruas ni huriami akan meti parbisuhi leon apistaran leon haringgason leon disiplin dinasida
asa di ari-ari neneng ro'o lam tarida. Na ia ruasmi sodang ni portibiodo. Ia ruasmi sirani portibiodo. Luas ma nang sudi naposom akaparhalado. Hinubasan ni niuluhon ni akapad di tanami. Jalatini roan ni preses nami di son. Preses renova siturus. Asa say toktong satia na sida Tuhan. Marmahani ruas ni uriam. Marnida kamara na boy. Patu papamaran tu akaruas ni uriam. Jala mengotapi unang masa parmarani mardong atoko. Saya lusi makatang yang ninaposo maka paralado di uriam di son. Asa tung takas ali Tuhan. Nung didaho harajaon muduna jongjong. Di hakabipi batamon di hari-hari neneng roon. Ala tubuh di son holong. Marhuraja di son dame. Jala mangula di son pasu-pasu nesiako. Tangiho matangyang namyon ali Tuhan. Jala non dung sidung parminggon namyon marpesta dohami. Disipe Tuhan Romaho marpesta dotami. Mamestahon denggan ni basam. Marhite hajong-jongon ni huriam di bagasan 50 tahun ni. Marsangak maguarang. Gohima las nirohanami. Mariti pasum-pasum si jalon nami satukin nari. Pasat kami tangyang namyon mga sahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dabang do dainang nuaeng taduti macarata marhiti napabungu piliak kita meredes ya bukede nomor 100 500 ya puluh sada 500 ya puluh sada. Oh
onma bagas joroni debata bagas na pinapulik bahin inganan pertangyangan inganan marsoba tu debata inganan manangihon hatana. Aidang terpauli ojahan asing dukon ni naung ojaki ima Yesus Kristusi. Marlas ni roha misadarion mamestahon huria Kristen Batak Protestan Batam naung go 50 tahun hajong-jonganna di ingananon. Marlas ni roha misadarion mamestahosa. Lampatoras mahaporseaon ni sude ruas ni huriamon jala toktong mamian di tonga-tonga ni huriaon todi hasadaon dohot todi parsaoran liana holongi rami napina jongjong ni Tuhanido halo mohono kumapelian nasida situtungon dohot si potongon di atas nilanggatakku ai targoar bagas partangyangan do bagasu di saluhut bangso rohaku do naing nian au di bagas joro ni Jehovah saleling mangoluau Paida-ida nadengga ni Jehovah dohot mamikiri ganup sogot aka asi ni rohana. Martua mahala na pinilit ni debata na niluas na dumono mangingaton alamanna sabam marohana alahina denggan ni bagas jorona na badiai. Marsomba maau madopak ko jorom na badiai jala pujion nami maguarmu alani asi ni roham dohot alani hasitonganmi. Ikon marhadumuan do bagas gareja dohot ngulu si ganupari ni akana porsea. Itongan ijabu diulaon dohot di parsaoran na mepmet nang nabalga.
Sai ingani au joro bayan tondiku bagas habadiamu. Sai bongoti au bayan holong rohaku diho Tuhan debataku. Sope au manang lao homa sai hutatap jalahu pasangap. Ikon tutu si tutu bahenon gereja bagas joro ni Tuhatta. Naeng ma akana porsea mangulahon lomo ni rohani debata. Madongan biar dot holong ni roha tuibana. Ikon pasidiingon do sogo ni rohana. Jala padau ma leas ni roha marhuria dohot marminggu. Imana uli situtu ulahonon nami mai. Sai di pargogoi Tuhani mahami mangulahoni. Ringgas mata pabuah ng monang Kristus. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silon leon na dinggan. Do nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masian na nileon mitu hami pelean nami tuho. Sajalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasia kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni sileon-leon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mauleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia magoarmu sai ro maharajaonmu sai saut malo meniroham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho
Jala di pasaor hon madamena tu toddim. Diamanami dohot inanami panitia jubileum asa Roma Mang Tujolo marfoto rabdoto peporus dohot amang presesta mauliate.
Tes. Ada yang ketinggalan laptop sebelum jadi hilang, ada pengumuman sedikit, ada yang punya laptop ketinggalan.
naposo, naposo, moloadong naposo mengurupi menghitung durung-durung, menghitung persembahan, naposo diperlukan bantuan.
Molo adong akan tua-tua nami na dipudi dope adong dope kursi di jolo na botar. Tu jolo mahamu amanginang. Sudah lasongonido molo mengenai cuaca kita syukurin aja. Mungkin ini yang terindah bagi kita jubileum 50 tahun dari Tuhan, hadiah dotok sudeo. Jadi alasannya mak kita sudena molo adong akatas tolong dipangku. Kedua, diperhatikan kiri kanan muka belakang. Kalau itu memang sahabat kita, kawan kita, pastikan disalam. Apabila kurang pas, disampaikan kepada petugas. Petugas siap mengamankan pesta jubileum 50 tahun HKBP. Adong dope di jolon walunai amanginang. Kursi adong dope walunai di jolon. Boy marohamu siapu dituson. Apalagi lansia, khusus lansia. Mau ladong lansia tujolo mahamuna. Iya, kami minta dengan sangat kepada Bapak Ibu sekalian, karena kondisi juga yang hujan yang kita hadapi kini, bagi Bapak Ibu sekalian yang belum mendapatkan tempat duduk, bolehlah mengambil posisi duduk di dalam gereja. Kemudian kami minta kepada kawan-kawan Naposo Bulung agar ke depan ini sebentar ada satu hal yang hendak kita kerjakan. Sekali lagi, akan Naposo Bulung tujulum majuamu 5 rudi 10 halak adong si karejuata. Dia manami nanamina soropotan hudula dope mangidoma pami ala situasi dan tempat, tapi masih ada tempat yang sangat-sangat memadai di dalam gereja. Terima kasih.
Hidup aka amanami dan amin sudah bawa hudula debe boy di bagas gereja. Boy di bagas gereja hita. Asa dimulai acara dengan catatan molo marsipangano nanon dijaga mak kebersihan. Unang dipacarakon akal bungkus ni gula-gula. Apalagi ada dana kakak molo boleh ada kantong plastik di sisi kiri di dekat tiang tenda kita, dimasukkan ke dalam untuk menjaga kebersihan bersama. Alaki dotong komando kada bah. Bajo miki pulang asa. Suku mah gitu ya ngabui mulai. Mohon seksi tamu supaya disambut Pak Kapolda Kepulauan Riau. Ya, sampai ya.
Amanginang akan nasodapo hudulan Boydo di bagas gereja hita hudul akan nasodapo hudulan di lapangan on Boydo tu gereja Boydo tu gereja Aleholanido terjaga kebersihan gereja di gereja mah akan nasodapo hudulan amanginang marbo abahenam mahita. Ya, amanginang akan nasodapo hudulan boy mata buah hudulan tadi bagas gereja boy do masih panganonan di gereja alaiholanido dengan catatan kita jaga kebersihan gereja. Setelah selesai makan tabolok matung akka bukus nih dahata tu tempat sampah yang telah disediakan panitia di luar gereja di bagas gereja mah akan nasodapo hudulan amanginang. Shalom. Salam. Horasma dihita saluna. Secara khusus minta izin kami tu opung eporus asa tamulai acara tanah parjolo ima sambutan sian Ketua Umum Panitia Jubileum Dungian non lanjut dengan sambutan dari yang mewakili ruas dan disambung oleh sambutan dari yang mewakili undangan, sambutan dari Preses HKBP Distrik 20 Kepri, dan sambutan dan arahan bimbingan dari Opui Eporus HKBP sekaligus pemotongan kue jubileum dan pasahat tudu-tudu nisi panganon kepada pimpinan HKBP dan sekaligus makan siang dengan hiburan. Oke. Sesuai dengan situasional, duluan kita makan siang baru sambutan. Tuhamuna bagian konsumsi nami asa hubasi hamuma si panganota parjoloma tuak katamueta tuapo dohot tuak karuas kuliah kami matiki tuhamuna bagian konsumsi. Mohon pemilik mobil 1813 EF mohon digeser alana di gerbangan apalah abad naik masuk mobil Kapolda tu lokasi mohon digeser dengan BP 1054 JI dan boleh masuk mobil di Pak Kapolda. Mohon amanginang pemilik mobil yang kita sebutkan tadi mau lihat
Pemotongan kue, Pak. Ya. Di diskusi om, Mak. Mohon dibantu. Baru masuk ke mana? Oh, potong kue dulu. Enggak apa apa? Lalak dulu. Kok 50 tahun. Ya. Enggak. Ala naungguk huriat tahun ima di pesta jubileum 50 tahun di Dorong Hanami, mohon kesediaan dari Opung Peporus untuk pemotongan kue ulang tahun baru anon hita marsipanganon Opung. Mohon izin siang kesediaan ni Opung, dipersilahkan. Nanti ya. Ya, pelan-pelan, panjang dulu. Ini lihat pikunya. Nyon. Sudah. Belum dipotong. Ya, supaya disampaikan kepada. Dok, panjang umurnya. Dilas nirohatta ala dison dohot sude sian panitia asahuda kami tujolo ima dinalahu majalo kue ulang tahun naparjolo Dr. Sahat Sianturi, Pendeta Suhardi Manalu, Pendeta Joshua Erhato Gatorop, Inang Gandatiur Marija Simorangkir, Ronald Hasibuan, Nelvi Boru Hasibuan, Alfred Hasibuan, Situa Dr. Sahat Hasiahan Mars, Nyonya Ambarita Boru Hutajulu, Nyonya Siahan Boru Panjaitan, Amang Pasaribu Boru Hutahayan, Nyonya Pasaribu Boru Silalahi, Situa Naibaho Boru Rumah Horbo, Nyonya Sibarani Boru Huta Barat, Nyonya Sinaga Boru Lumban Gaol, Insinyur Saharman Manulang, Dohar Mangalando Hasibuan STNT, Amang O Sitompul, Lasrin Sianturi ST, Jos Hutajulu, Nyonya Sihite Boru Sitanggang, Nyonya Panggabean Boru Sibarane. Dinaung hujau kami tujolo romahamu amang inang asa ta torucon tamulai acara ta mauliate di haradion ni rohamuna. Musik panjang umurnya tapi pelan-pelan. Happy birthday, boleh tepuk tangan semua? Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Semua nyanyi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Suap kuenya, suap kuenya, suap kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tepuk tangan semua, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang Ijolo mamang, ijolo. Mamang. Amang Pendeta Joshua Togatoro Romutson. Kue, udahlah. Di jalo, Ma. Inang Ketua Umum, Inang Gandatir, Inang Ketua Umum. Ya, Inang Ketua Umum. Ronald Hasibuan yang menerima baptis pertama tahun 1972. Tepuk tangan untuk Ronald. Alfred Hasibuan juga ada. Opung Situa Dr. Sahat Siahan yang mana sida, Direktur di Rumah Sakit Elizabeth di Batam. Nyonda Tumua Opung Nyonya Ambarita Boru Tajulu. Baru Nelvi Boru Hasibuan, putrinya Aman Hasibuan. Anak tardiri pertama juga ini, tahun 1972. Ini, Nyonya Siahan Boru Panjaitan. Ini gitu. Tulang Pasaribu Boru Tahayang, Rodo Nasida. Kita sambung Nyonya Pasaribu Boru Silalahi inang nyon mainangi Opung Ramon. Baru Amang Situa Naibaho Boru Rumah Hormon yang mana sida Opung. Nyusul Nyonya Sibarani Boru Huta Barat yang cantik ini, yang paling cantik ini. Nyonya Bona Sinaga Boru Lumban Gaul, dia inang yang mana sida Opung. Ya. Insinyur Saharman Manulang Wakil Ketua Umum yang mana Opung. Dohar Mangalando Hasibuan yang mana yang Opung ya Opung. Amang Osi Tompul Rodo Nasida. Oh ya, Tompul. Amang Lasrin Ciaturi Opung yang mana sida Opung.
Julu. Oido, yang anak-anak kon. Ay, kok anak-anak sona. Olo. Inang nyonya si hite boru si tanggang rodo itoi. Mak nyusul inang nyonya panggabean boru si barani. Dia yang mana opung. Victor Silitonga. Ya, sudah bisa dibagi semua makanan untuk jemaah. Kami, udah bisa, Amanginang bisa kembali ke tempat semula. Acara kita pemotongan kue sudah selesai. Diamuna amanami nanami totu adong doha hurangan ni panitia. Molotung adok pianon siak kita ima danga pala sude dibagihon opunge porus mangidati kido hitamanginang soto pola boharo hamu dung pestaonan non boy ma dibagi tu hita salu nate ya manginang mau liate parjolo di radio muna botima. Ay. Ayo. Soni manang tu sahalinai tu opung eporus opung alani balgani rohanami panitia jubileum 50 tahun dison adong dohu patu pahami songon tudu-tudu ni si panganon opung ulima rohani opung lao majalo Roma opuk tujolo dohot amak pareses dohot akam dohot amang padita nagok tiki Romahamu tuson amang sitorus akan pensiun dohot naung makoba sian pulau Batamon kuliah hudak kami mahamu nasoboi hudok kamu satu persatu amang rohamu mang Aka amang naung hea martugas di Lubuk Bajaon balgani rohanami amang ison adong di patupahami asara Pak Majalo mamuda opwi ala inang nenggolan nyonya binsar nenggolan baru tasoit somai tanan inang baru lumban tobing aka ina amang nahya martugas dison romahamu asarapat Majalo hamu ima tudu-tudu ni si panganon nadong di patupa panitia di patupa huriatta asa lasmarohatta trapak Majalo mahamu do opwi otik sosadia memanaboy tar patupa opung nang dihamu sude hama nami ina nami nahyatong martugas di huriat tahun naksuasone nang pareses dison adong di patupa panitia songobal gani rohanami nonggok mahuriat tahun 50 tahun alani adong di patupa panitia songot tudu-tudu ni si panganon alani lasni rohanami lasni rohatta saluhna tung songonope nabuy tarpatupa nami las marohamuna Majalo opung suasoni nang aka amanami inanami na hiatong martugas di huriat tahun dung terbentuk huriat tahun jadi iman aboy tarpatupa nami adong pesannya
Si titi masuk pa, kolak-kolak para hukna, tuk songonop penatar patupa, say tuhat tama nama masu-masu hita saluhur. Matutu. Horas madita saluhur. Horas. Salam sehat. Oke, lanjut. Ya, seksi konsumsi. Ngabuang ada persimpangan saluda. Udah. Ya, Tuamang Pendeta Joshua Togatorop, Roma Mutuson Lao memimpin doa makan. Pamilangi Tangiang Mangan. Kuliah kami matiki Tuamang. Oh ya. Dihamu amanami nanami didongan panitia perhubas tapasoma josatokin asa jolo martangiang hita. Tapasada maruhata martangiang mahita. O wali jahuba di bata amanami goklas miroha dohami di bagasan tikion jala marulupulup di pesta bulun ni huriam HKBP Batam dina merjubilium 50 tahun di bagasan tikion jalanan uluhon ni iduk ni huriami opuye porus HKBP lasrohanami makalason barita nauli naung saor di huriamon jala ido museali Tuhan di bagasan lasniroha jala marulupulu pami dipakulingi hatam nabadiai marhite-hite jamita na pinatolwas niupu di bagasan tikion padong Tuhan lampatorason haporsion nami may jala holong ni rohanami diho songoni nang dihuriami nuaeng pe naing udutan nami akka acara nahobar di jubiliumon naing perjolo jalon nami bohal ni pardagingon si panganon nang si inumon pinarade ni huriamon pasu-pasu may gabi hahi pason jala gabi gugune baru di ngulu nami marhite Kristus Jesus martangiang hami tuho amin. Hatan si pangano dohoron nami adihita awat taraja inata sori pada si titik masyopa golang-golang pangarahuna tuksongoni pe si pangano nanaing parsauli honopta amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna matutu martua mana mangan di seksi lelang bok caka poso sinilang otai asa ditaruh aku atuson seksi lelang parhalado pe bodo manguru bina nah poso seksi lelang mohon dipercepat di sondang arong dope aku di jolo pikirangan do pasangan do naka lilak si panganono pinangido tunaposo nakita parhalado mana tukang tulis tukang tulis juru bak kita tukang tulis naposo mana kita sesuai dengan perjanjian kita tadi malam mohon dibantu. Oke, iya di sini. Naposo, ya. Ayam nabi nadat 300.000. Langsung mata 700.000. Dango pola marsada 2 tolu. 300.000. 700.000. Oh nak kasih luani akar ruas dan nak songoni si luani punguan kategorial. Langsung tunjuk tangan mah. Ya. Ise mana 300.000 ayam nabi nadar. Langsung pegang satu. Ikut nanti ya tukang tulisnya ya. Parahon. Aku atuson mah tujolo. Tiba parahon. Isan 300.000 langsung naposo cepat. Ya. 300.000. Di bawah satu yang tukang tulis, satu bawa. Dua. Sadanai tuson. Satu paket kalian ya. Sadanai. Naposo satu paket ada tukang tulis ada yang bawa. Naik padar romang na dia do. Nabi Nadar. Naik padar sadanai. Nabi Nadar sama tukang tulis bawa ya satu paket ya. Ya. Ada nabe 300.000 ayam Nabi Nadar. Murah meriah. Di sosada ya. Naik padar roinang. Di sini satu. Naik padar sada. Iya. Gabe tolu. Tukang tulis. Tuson. 300.000 Nabi Nadar. Ini amang ini. Isot sadanai. Isot sadanai padar. Ya. Bawa. Naik padar. Ya.
Masih rubah kita, dak pala pigaon, hola 20 don. Tu inangon. Unak talului benon na pinadaro. 300.000. Dangop pala masada 2 tolu. Panupahyot tadi di pesta Jubileum. Ngai dia. Moy si Patipa, bereng jo Patipa. Nai Badar dohot nayarsi kino. Ido, nayarsi. Nai Badar dohot nayarsi. Napinader 200.000. Nanyarsi 200. 200.000. Nai Badar nayarsi. Adong nai Badar nayarsi nai Pudi. Ngai dia nak nesoni nama calon napinadari. Murah Meria 200.000. Di Sosada Nai Badar. Nai Badar sada Tupudion. Di belakang sama belakang. Tuson. Itu tuh. Pasal tamu tua mangan. Ngai dia ita. Piganai napinadari. Nai Badar dok Nayarsik. Nayarsik, adong gope. Nayarsik bawa satu ke belakang. Nayarsik dok Nai Badar. Nadi Badar, dang Nai Badar ate, molo Nai Badaro inaina don. B2 nama, B2 Arsik. Nabi Nadar, adong dope. Ido Pak Dipa dang Nai Badar, Nabi Nadar ro. Nabi Nadar. Ido Nabi Nadar ro. Dang Nai Badar, molo Nai Badar naingi di Jawa di. Inata tetangga kade. Ido. B2 nama, B2 Arsik. B2 Arsik, dohot ikan arsik na nama do. Iya, molo B2. Ikan arsik kamu 300. Molo ikan 200. B2 Arsik. Tuson. Ini dia. Tusan mabuak kamu B2. Buat tusan B2. Nyon Nayarsik sada 200. Iya. Kurang molo lebih ikan 200. 2,5 kilo. B2 300. Ya. Ayam 300. Nayarsik. Nadi Arsik dan Nayarsik. Molo Nayarsik kon repot do. Nadi Arsik. Ikan ini dia. Langsung dibawa. Ya, bawa. Satu tukang tulis, satu tukang itu. Ya. Saling memperhatikan kita, Masih kita. Kita nasa dopok mangan, ladong dopena, boy dope dikontribusion. Gudang dope ikan mas. Dia naking jaga lor. Masih ada ikan mas. Ikan mas masih ada. Ikan mas Arsik. Antar. Ngai dia ta paisa unang gabe sidung mangan ano dak kaiso lawan langot ta do. Nayarsik, nyon Nayarsik 300.000. Adong do 300.000 Murah Meriah. Jubileum 50 tahun. Martaba-taba do pasu-pasu. Nape 300.000 kita jalo. Paro bisa ni tongoson ni Tuhani do tuhita. 300.000. Nayarsik 300.000. Adong nani ura. Hola nopak do nani ura. Boy Martudu. Nayarsik do Nayura 300 nani ura. 300 tong nani ura. Mohon dibantu akadong perhalado. Mohon dibantu akadong perhalado. Masih rubah kita 300.000. Lai sinadia Nayarsik doamu. Nayarsik doamu. Nayarsik Pasak sahat Nayarsik. Ya, pasahan Nayarsik, Pak Bisto Nadiak, 5 juta. Lai sinaga, dia mulai. Ini kosongoni nama Pak Dipa. Arsik. Bajot sosada naik. Arsik, iya. Yon, lai sinaga. Tadi Pak Bisto Nadiak. B2 di sosada. Tuinangon. Siburian, inak Siburian. Nyonya Siburian. Nadiura sada, Nadiura buang kamu tuh sada. Nadiura. B2 Banggang, ada gopang Pak Dipa, B2 Banggang. Molodong kantong kresek sekalian makirip pamotok siani. Boleh mai, manguduti makan tong gaya san majo lakon. B2 Banggang. Panggang, adong B2. Ya. Lagi dialak mau kantong kresek nga. Dia B2 di sosana lagi. Bosan, bawa B2. B2 di so. Ya. Kalau ada Pak Nai nama.
Tuson B2, Tuson. Tanggo na bolon B2. Sarupa dong Siburian hargana. Borus Tors. Ya. Tulisamu 300. B2 panggang, Tuson. Ya. Adong do B2 panggang. Adong go B2 panggangi. Habis. Ahana mana dong? B2 kecap. B2 kesap. Ya, B2 kecap. Sarupa dong 200. Mohon izin BP BP 1813 EF mohon digeser menghalangi keluar masuk kendaraan. Ya, BP 1813 EF mohon digeser 1813. tapar ramai. Ya, B2 kecap. B2 panggang habis. Nggak habis. Nama B2 kecap. B2 kecap. Asektor habis on asa. B2 kecap do na yura ido. Do tanggo. Tanggo. Sarupa do tanggo na bolon. Ido. Alay budon langon, langsung budon langon on. Dakpola jo iro sumusay nga siap makan on. Tanggo. Baik kamu so tanggo. Buan tanggo. Buan. Satu pakai langsung mah. Ya. Tusan tanggo. Oh, dah hamseo. Ayam masih ada. Ayam apa nih? Ayam kota masih ada. Berapa lagi? Ayam gota. Anong do ayam gota? Adong ko bisa naik sana Aros naik. sadanay. Baru saat ada beon sanaha. Lasperi. Iya. Fatomok omma. Baru saat satomok. Ayam kota. Ayam gota dong. Oh lo ayam kota. Isan, ayam gota. Paling Di ujung. Budi. Taruh kamu. Ayam gota. Moloboy langsung tunai mate amangin ang ate. Ya, langsung ini mah. Langsung tunai ma. Hah? Nadi arsik do musia dong. Ayam bakar dua. Ayam kampung ko ni panlo sa ekor. Ayam do ayam gota. Dua. Ayam baru sahat. Ayam gota. Ayam panggang. Oh lo dua. Iman sada. Otobe sahat. Sada. Ya, langsung bawa sana. Sa pakai naik ayam panggang. Tuson. Iya, baru sa Muara. Babi kecap ada ngopi opak naik. B2 kecap. Ya kamu itu inangon. Inang berjutak. B2 kecap. B2 kecap. Ada ngopi. Adong do namina B2 kecap 300.000. Apa dia lang kapadi tahu B2 kecap oh. Tuh karena poso namanya sabu. Ido. Adong amu saya na yura do. Nadiura. Adong do pe nadiura. Adong nadiura. Adong nadiura 300.000. 300.000 nadiura. Dang boy bene benar. Nomor 5 kita. Oh, mulai kemas dang boy beto. Ya, naniura ini, naniura. Tolong diperhatikan. 300.000. Nah, poso, molong dibantu juru lela. Ini, inang ini. Ya. Tuise na euro. No, dari jolo. Na jolo. Ikan mas 3, panggang 1, babi kecap 4. Adong dope ayam bakar sadana. Adong, ayam kampung. Iya. Dan ayam sioto. Ayam sada. Ayam panggang. Ayam bakar belakang. Taruh kamu. Mulubunya dong perhala do di tongga-tongga di ba asa masih rubak kita. Iya. Naksongoni ak panitia. Tolong dibantu. Ya. Di Budi. Ang kopi arsik, Pak Dipa. Ang kopi arsik. Arsik sadana. Iya. Sabutullah akaina namanya Dua nayon. Molo ano bayi hita panitia no ang goido. Dua nay arsik. BP 1813 EF Agia warna kuning mohon digeser demi kelancaran lalu lintas di lingkungan Jubileum mohon digeser. Adong B2 kecap Pak Dipa. B2 kecap. Halo, adong ko betulunay B2 kecap on. B2 kecap tolunay on lomok don. Ido baru lomok don di bae non gabe 5 Natuari. Baru saat ada besok persaudaraan. Lomok babi kecap 300.000. Babi kecap 300.000. Baru saat ada bisa kebicaraan. Boydo 7 bulan.
Di sos Yo, ada boy. lomok-lomok. Bon, ya. Ah, baik kamu Sony. Mau satu. Babi kecap. B2 kecap. Tolong cepat B2 naposo. kecap. Ya. Asa manor terhita mangina. Tuson, sabulak kamu sana. Ah, tua Maxi Torus. B2 kecap lagi. B2 kecap sanai namon, 2 naik. Tusas sada. Ya, tolong. Babi kecap. Bantu naposo. Ikan mas tinggal 2, Pak Tiba. Nah, Yarsik tinggal 2. Nah, Ya. di Arsik. B2 kecap sanai nama. Oh, 2 naik B2 kecap 2, ikan mas arsik tinggal 2. Holani nama. Nah, Yarsik 2, babi kecap 2. Ya. 300.000 per paket. Nah, di lopa sian panitia dohot na disumbang ni Aka ruas dak somoni aka pungon kategorial. Di sema hita inang na di Arsikon 300.000. 2 naik nama. Boydo bueno ni anon. Ido buan. 300.000. Boydo tabon ang langot tabo dari. 300.000. B2 kecap, B2 naik. Ya. Babi Holani kecap. nama. Di berekom mama sada babi kecap. B2 kecap. Masa B2. naposo. Manang na Itu yang minta ada B2 kecap di depan. Tolong babi dibawa. kecap. Tolong dibawa. Terus sobek kamu. Ya. Lubang gaul baru sinabela. Tinggal satu lagi Pak Tiba, ikan mas arsik kolani nama. Menang beta lului benol. Sanai nama. Bahano diamuna. Sanai nama. Wai panitia nama. Ano di kaumuna. Hola sanai nama. Na Yarsik sadanai. Ido, Arsik sadanai. Kolani nama. Sadanai asamanot torhita. Tolong dibawa ke depan. Amang Biar lebih cepat. Mabuaton. Nah di Arsik. Tolong dibawa ke depan. Nah di Arsik. Ya, dipindahkan meja ini. Ya, tusan nah di Arsik. Itu. Pasat tamu tua mangan. Jangan lupa ya dicatat namanya. Memang nomor HP. Burju-burju 12 tahun itu habis 2 bulan. Bawalas rohana marjubileum 50 tahun. Maunya tema di sude hamu nama buat lelang ni jubileum 50 tahun dia pala mingguan. Molowonya Tuhan kesma. nama bayi pasu-pasu. Dotak kalas ni roha di sude ruas terlobi nama buat naki. Molowoy kesman yan, alay mo lo kaspope, unak pala liwat bentuk tahun na to. Anggo kes do benon nanoni. Alana ropya karuas tahun nong adong do persiapan. Iya, pesta ulo-ulo nih nate. Oke, ya. Mulai tema. Molo adong aka todong nami dope na somangan boy do mangalapor tu panitia nadong di mobil Batam atau di klinik. Rade dope si panganon di parade panitia. Boy mangalapor tu panitia. Iya. Gurang ko si panganon di patu panitia. Akan naso dapat si panganon dope mana tahu adong akan ada baru sahat di gedung baru di sino counter nih konsumsi tapatupa. Moloboy amanginang tetap ma dikondisihon kotak ni nasi tai dibuang pada tempatnya. Iya. Molo adong kadak danak boy ma natoras natong mabuat unang marserak. Nabo itu ngerasa konsumsi merdalan, ibu ma rakdo tak kaya naposo, ibu ma aka kantong plastik untuk aka bekas-bekas kotak si panganon. Dia kan oksidum masih panganon. Moloboy naposo ngaboy diangkat aka kantongan nang gok digati mamusena baru. Kantongan nong gok boy ma digati musena baru. Ya, mohon bantuan dari seksi pemuda. Nanti makan seksi pemuda. Dulu saya coba si panganon studi. Ada makanan untuk seksi pemuda disiapkan panitia.
Mohon kasampana di sohon, mohon disatukan di satu tempat. Pak Silitonga, di mana dirimu? Ya, Pak Victor. Asa kita mulai tulang acara tahun Romamu tulang. Remaja Naposo Boima ditarik sude Sampanaunggok diganti doho nakosong. Koordinasi matung ketua. Alanek tamu tak masuk dia naposo do remaja dibuat majo ke kotak sampah na di Jolo na di Dalanon. Tolong mersi bantu kita. Ala tamu tak neng masuk dobe. Unang menghambat. Dibuat majo kanong Marisio. Moloboy hatok ma baik kamu na bergerak alanan yang masuk Kapolda. Hatok ma baik kamu na langsung angkat tamu batu sadu. Patok pamu majo, ima jubok kamu jotu sadu. Berek kamu jo molo ado ngaka lakak ni pisang asa dipungut. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Kapolda Kepri, Bapak Irjen Polisi Dr. Aris Budiman, silakan Pak. Terima kasih atas kehadirannya. Tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Kapolda yang hari ini menyempatkan waktunya untuk bersama kita di acara Jubileum 50 tahun gereja kita HKBP Lubuk Baja Resort Batam. Sekali lagi dari kami seluruh jemaat HKBP mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kedatangan Bapak Kapolda.
Shalom. Kita akan mulai acara kita sesuai dengan yang kita tadi tunda untuk sambil menunggu tamu kita dari Kapolda, yaitu yang pertama, sambutan dari Ketua Umum Panitia Jubileum HKBP 50 tahun HKBP Lubuk Baja Resort Batam kepada Bapak Dr. Sahat Sianturi SH MHum, kami persilahkan. Tepuk tangan yang meriah untuk Ketua Panitia Jubileum kita. Oke, kita geser. Oh. Ada. Enggak bisa. Oh, enggak bisa. Oh, dicoret. Oke. Gak apa-apa. Tadinya sih dari nomor 3 tapi nggak ada ya. Oke. Shalom, salam sejahtera, salam sehat buat kita semuanya. Yang kami hormati Opue Porus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dan Opung Boru beserta rombongan. Yang kami hormati Bapak Kapolda Kepulauan Riau, Irjen Polisi Dr. Aris Budiman MSc. Yang kami hormati Bapak Ketua DPRD Provinsi Kepulauan Riau Pak Jumagan Adeak. Yang kami hormati Preses HKBP Distrik 20 Kepri Pendeta Renova Jonni Sitorus. Yang kami hormati para pendeta resort, Pendeta Pagaran Distrik, dan begitu juga para pendeta yang pernah bertugas di HKBP Batam mulai dari terbentuknya resort. Kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran Ibu Bapak yang kami hormati, dan apabila ada kekurangan penyambutan dan posisi duduk yang begitu pas, kurang begitu tepat posisi duduknya, kami juga meminta maaf karena memang kondisi hari ini di luar prediksi kita semuanya, hujan tiba-tiba dan sebagian ada kursi dan meja yang sempat basah. Pas tadi kebaktian, panitia tidak sempat untuk memindahkan kursinya dan mejanya. Untuk itu kami mohon maaf. Marilah kita bersama-sama mengucapkan puji syukur dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas berkat dan lindungannya. Kita bisa melaksanakan perayaan Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Batam dalam keadaan sehat, dan semoga kita tetap dilindungi dan acara ini bisa berjalan dengan baik. Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Batam dibentuk berdasarkan surat keputusan nomor 070/20 titik angka 1 garing angka Romawi 6 2021 pada tanggal 6 Juni 2021, yang mana pada saat itu masa-masa pandemi COVID-19, maka panitia tidak bisa melakukan kegiatan-kegiatan sesuai dengan yang kita harapkan. Pada awal tahun 2022 kami mulai bisa melaksanakan kegiatan persiapan Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Batam. Setelah terbentuknya kepanitiaan ini, kami memulai dari pendalaman sejarah tentang berdirinya HKBP Batam, yang mana beberapa sumber yang kami dapatkan telah dimulainya kegiatan-kegiatan kebaktian di Kota Batam mulai dari tahun 1971 bersama-sama dengan masyarakat yang beragama Nasrani di luar HKBP atau Jemaat GPIB dan Nasrani yang lainnya. Para pengetua yang memberikan informasi dimulainya kebaktian dengan acara bahasa Batak, yaitu di HKBP dimulai pertengahan tahun 1972, yang dikarenakan kegiatan awal tersebut sulit diingat, maka diputuskan menjadi lahirnya HKBP Batam sesuai dengan kegiatan terdiri pertama baptisan kudus,
yang pada tanggal 10 Desember yang mana penuh 50 tahun pada tanggal 10 Desember 2022. Itulah yang menjadi lahirnya HKBP Batam. Sebagaimana yang kita dengarkan tadi di sejarah bahwa ada 3 jemaat yang dibaptis pertama, yaitu Ronald Hasibuan, Welvi dan Alfred Hasibuan. Mereka lah yang pertama dibaptis pada tanggal 10 Desember 1972. Tepuk tangan kepada keluarga Hasibuan yang telah berperan banyak tentang HKBP, mulai dari berdirinya HKBP di Kota Batam. Perayaan Jubileum 50 tahun HKBP Batam mengambil tema bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya, yaitu diambil dari Mazmur 136 ayat 1. Jadi selalulah kita bersyukur apa yang telah kita terima dari Tuhan, tapi kita percaya bahwa Tuhan akan tetap memberikan yang terbaik pada kita semuanya. Pada kesempatan ini juga kami perlu laporkan sejumlah kegiatan yang sudah berjalan dan sukses sebagaimana diharapkan untuk menyemarakan Jubileum 50 tahun HKBP Batam. Di antaranya, yang pertama sayembara dan launching logo Jubileum dengan logo bergambar burung merpati membawa anggur dan merpati membawa daun zaitun. Kemudian gorga serta logo HKBP dan tulisan 50 tahun lebih jelas dapat dibaca dalam buku sejarah yang akan dibagi yang belum mendapat nanti. Bahwa tadi malam sudah mulai kita bagikan buku sejarah. Di sana dijelaskan semuanya. Penyusunan buku refleksi perjalanan HKBP dalam 50 tahun berjudul Bertumbuh di Bonapasogit, Berbuah di Perbatasan, yang artinya HKBP bertumbuh di Bonapasogit, bahwa kita bisa sebagai buah dari HKBP yang tumbuh di Bonapasogit tersebut. Dan begitu juga banyak kegiatan-kegiatan yang dibantu oleh Pak Ombur Raja Guguk, dan beliau sangat aktif terhadap pembangunan dan bantuan juga terhadap panitia Jubileum, dan Pak Sabar Malau juga tentang sejarah.